salina i, asa hujouhon salina i tung torop do hita. Gabe dos roha na digokhon dohot joujou ni bona ni hasuhutonta, raja i Raja Nainggolan. Jadi ninna rohangku, molo tung pe nang di horong ni hulahula, ndang na mangurangi sangapmuna, boi do hita rap muse dison. Mauliate. Jadi mauliate parjolo tutu tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa. Salobi di hamu bona ni hasuhutonnami, raja i Raja Nainggolan dohot di halak inang boru Pasaribu. Nang songon i antong di hamu rajanami Raja Bolon Nainggolan, di hamu na marhahamaranggi. On ma hami digokhon dohot joujoumu, dongan sahutamu di Cikande na uli na denggan, gabe dos roha. Jadi apala di tingki on, ala adong do pengurusta di tongatonga ni sektormuna, adong sipasahatonmu, pinasahat ma jo tu damang partingkian on, amanta Simbolon. Baen ma, amang. Jadi mauliate ma di hamu pangurus umum nami. Jadi di hamu tulang dohot nantulang songon raja ni hasuhuton. Songon i dohot di laengku Leo, songon i dohot halak inang na baru, i ma boru Manik. Jadi parjolo hatangkon tu laengku si Leo. Ro hami sian parsahutaon dongan saparhundul ni damang on, i ma sektor tolu. Songon i dohot sude koordinator, mulai sian sektor sada sahat tu sektor lima, songon i dohot pengurus umum, tarlobi songon penasehatta. Ro hami songon na manaksihon, i ma di pesta unjuk naung dipatupamuna di bagasan sadari on. Alai di haroronami, porlu dohononnami hata saotik. I ma boaboa na ro hami di pesta parbogasonmuna on. Laengku hasian, mungkin nunga sangap tobang be ho saleleng on di haposoon. Jadi dison nunga dipaujung ho be haposoonmi, naeng borhat ma ho tu hatuaon. Diboto hami do saleleng on songon dia ho. Sude jolma kagum di parjolomi. Sangat salut. Sai anggiat ma mangantusi halak inang na baru, inang boru Manik. Jadi sidohononnami, sude parjolomu saleleng on, bagaimana pasti panasnya api, bagaimana kerasnya besi, bisa kamu taklukkan. Tapi belum itu yang paling keras. Yang paling keras itu apa? Istri. Bagaimana cahaya sinar laser, sinar casan itu ke mata? Belum itu yang paling keras. Yang paling keras nanti mata istri. Ya. Tentu kamu harus pelajari ini. Songon i pe dohot di inang. Diboto hami laenami on saleleng on, laengku on. Ini sangat, kamilah yang tahu. Ini adalah tulang punggung dalam keluarga. Ini adalah pembimbing adik-adiknya. Jadi, di rohangku inang boru Manik, asa boi ma mengikuti. Jala na hudokkon hatangku nangkin tu lae on, jangan jadi tameng. Oh, katanya mataku lebih keras dari api yang kamu hadapi. Jangan gitu. Besi yang dibilang parsahutaon itu lebih keras. Lebih keras aku dari besi itu. Aku harus keras, jangan gitu. Mari sama-sama berdua taklukkan itu semua. Bimbing keluarga yang lebih baik. Jadi dison ro hami pasahat tangiang do tu ho laengku da. Sai anggiat ma marurat marparbue aha na niula ni tanganmuna, dipasupasu Tuhan rumah tanggamuna, tubuan anak hamu, tubuan boru. Jala ingot hamu ma natuatua on, nunga matua be do bah. Dohonon ma botari. Tentu hamuna ma na gabe mamparrohahon. Laengku da, i ma hatangku, lae dohot inang. Sai anggiat ma hata on Jala dison adong kado diboan sektorta. Jadi hulalaon hatanya on, mau tidur ikut ingat kami. Ai tusi hamu ra aha i bagas. Kalau mau tidur di kasur, ingatlah kami, sektor 3. Ndang huboto manang na aha i. Tebak-tebakan ma ia bahasangki. Alai buktihon ma annon. Da, da, da. Tung so sadia pe na iboan ni sektorta, dipatupa ni angka dainang sektor 3, las ma rohamuna annon pambuka i. Jadi ma hatangku tu lae dohot inang. Songon i ma tulang da, dohot nantulang. Horas ma dipasahat hami nantulang. Tulang, nantulang. Adong do hata ni natuatua mandokkon, ndang piga sirungkas sinambor ni gonana. Ndang piga natuatua i dapot sinangkap ni rohana. Jadi on nga ro be parumaenmu ma tamba bilangbilang di hamu tulang. Sai anggiat ma tutu mamboan rejeki, mamboan silas ni roha di keluarga ni tulang dohot nantulang, songon i dohot keluarga Nainggolan, keluarga besar saluhutna. Jadi pintor molo di lingkunganta i on do marjabu nasida, tinggal nasida, pintor suru hamu ma mandaftar tu sektorta. Manang na di sektor ni parsahuta on di gabe tu roha. I ma pangidoanku tu tulang dohot nantulang. Ba las ma rohamuna tulang dohot nantulang. Tung songon on pe haroronami, ndang na gabe manduai di holongmuna annon tu angka punguanta. Tarsongon i ma na boi hupasahat. Mauliate ma ditambai amang pangurus. Mauliate di pangurus ni koordinator sektor 3 na uli na denggan. Di hamu keluarga ni damang si Nainggolan dohot di halak inang. Gokhon dohot joujoumu antong i ma di ulaonta on di bagasan las ni roha apala di ombas on. Jadi di hamu keluarga na hudapothon hami, tung mansai las rohanami tutu apala di ombas on, mariaia situtu hami di las ni rohanami mandapothon hamu tu gedung on apala di ombas on. Nunga tung mansai tangkas nangkin dihatahon koordinatorta. Memang molo sihulu riring sian dalan ni angka ianakkonta. Jarang do mandaftar molo tinggal di IKB dos roha, jarang do anak ni anggota apala mandaftar, ala naung mandaftar na tuan. Molo di Cikande Permai do ibana tinggal, suru hamu ma annon amang mandaftar ianakkonta. Jadi di apala ganjang pe sidohononku tu hamu, las do rohanami di gokhon dohot joujoumuna, mulai sian sektor 1 sahat tu sektor 15. Nang songon i angka jajaran ni penasehat, na ro dohot ni na so ro, apala di ombas on, sahat ma tu hamu tabena dengan marlas ni roha. Jadi dison ma adong do anggaran na tasepakati di IKB dos roha. Tung manang na sadia pe on amang, hita do mambaen on dari kita untuk kita. Ba las ma rohamu manjalo on, sai didok natuatua, pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni anakkonmuna naung jumolo marrumah tangga, mujurmujur ma angka pangomoan. Jadi songon i ma na boi tarpasahat hami apala di ombas on, sian dongan sahutamu IKB dos roha na adong di Cikande na humaliang. Jadi di hamu parmusiknami, ala parjoget do parhutanami on angka inanta soripada, nang pe naung matua ingkon tambos do baenonmuna. Jadi baen hamu ma inna lagu na hombar Perahu Cinta. Agak cepat, agak cepat tapi amang. Mauliate. Pinasahat ma tu bona ni suhutna. Perahu Cinta yang artinya solu ni holong. Solu ni holong. Iya. Rap ma hita marjoget. Hei, pada. Rap ma hita. Hei, hei. Kayak hutur be Perahu Cinta. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku. Asik.